Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Banɛ car kiɛ lär mi dee kɔn liŋ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ, dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n cuŋni kɛɛl kɛ Nuer Online kiɛ ku subscribe. Ɛn thiecɛ dan dee kɔn ran thiec kɛ jɛ kiɛ mɛn dee kɔn kuɛn kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Riɛk Nuääri tëë kä kua̱r Nuääri. Riɛk Nuääri tëë kä bo̱o̱th Nuääri. Ɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱r guɛc, mi ro̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee jɛ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö mi riɛk Nuääri kɛ kua̱r Nuääri tin yan kɛ Nuääri kiɛ bo̱o̱th Nuääri, dee kɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋädi, kiɛ ŋu mi tuɔɔkɔ. Banɛ lan tin kɔn cuc Nuääri kɛ kɛ, tin kɔn tin jek Nuääri kɛ bec, kä Nuääri tin kɔn ti la kua̱r Nuääri, kɛnɛ naath tin kɔn tin cuŋ kɛɛl kɛ kua̱r. Banɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn yiɛr Nuääri kɛ jɛ, banɛ jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa gua̱a̱th mɛ. Mi guic kɔnɛ tëë kɛ ti cuc Nuääri ɛlɔ̱ŋ, kä jɛn tëëkɛ pay benɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛ nhiam, guuri dhuaar kɛ gatdiɛn kɛ ɣöö ɛ gatdiɛn. Mi ca raan ca jɛ kuany ala kuäär, naath tin kɔn ti la cuŋ ɛ jɛ kɛɛl, kiɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛn go̱o̱rɛ kuäär, kɛnɛ ti nhiam bi cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛɛl, ɛ wa kɛ ji̱ dhuaariɛn. Kɛn ji̱ dhuaariɛn ɛ wa kɛnɛ ti nhiam tin tuɔk kɛ corruption, kɛ ɣöö cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gatdiɛn, ɛ ci kɛn gui̱ni duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛn dee gatdiɛn derɛ wec derɛ jɛ lätdikä. Nɛmɛ ɛ kɛl ɛ nhiam. Rɛwdɛ, cam kua̱r kɛ yio̱w wec, kɛ ɣöö thilɛ ram mi bi thiec, ɛ cäŋ camɛ kɛ kɛ ɣöö kɛn naath tin te guäth yio̱o̱n tɔ̱tɔ̱, tin cam kɛ tin dämanä thi̱n kɛnɛ watkɛ, nɛmɛ ɛ kɛl mi yiɛr ciaŋ Nuɛɛri bä. Kɛ ɣöö kuäär mi ca jɛ kuany mɛn bi tuɔɔk, kɛn yio̱w ti kɔn dee wec dee ku lätdi kɛ jɛ, bɛ kɛ cam, kiɛ bɛ kɛ lät kä lät kɛ tin kɔn tin lätdɛ ɛ la jɛn. Kä tin kɔn tin lätdɛ ɛ la jɛn, naath tin kɔn te gua̱a̱th mɔ mi la̱t kɛ corruption thi̱n ɔ, nɛmɛ jɛn ɛ cual ɛ kuël. Bɛ nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö kä naath bikɛ yi̱k a watkɛ, kiɛ bikɛ a naath maar kädɛ, kiɛ bikɛ a mäthni kɛ ti thieek kɛn ti ciɛ dee wä lat raar. Nɛmɛ ɛ kɛl mi cuc Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Diɔ̱ɔ̱dɛ, kuäär mi rɔmɔ tɛr kä nɛy tëë ciɛ lo̱k ɛn ɣöö dee raa kuäär, cɛ wec cɛ dee luäŋ kɛ lätdikä. Ɛ jɛn mi la kɔn a nɛnɛ, bi kuäär ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ rɔɔdɛ jɔ̱mäkä kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn ba jɛ woc kuäärkä. Kuäär mi rɔmɔ tɛr kiɛ lo̱k ɛ naath tëë kɔn tëë ciɛ guic ɛn ɣöö cɛ dia̱a̱k kuäär, gua̱a̱th ɛ da̱a̱n cɛ kuäär jekɛ ram ɛmɔ, la ja̱ nyuuth ɛ gua̱a̱n ɣöö la̱tdɛ bɛ la̱t bɛ naath diaal ɛn kɔn tëë ciɛ lo̱k bɛ kɛ thaak raar. Jɛn la kɔn a guic tha̱a̱ŋ guäthni la naath ti la ji̱ nyiri kiɛ naath ti ci tekɛ experience kä tin kɔn la̱r kɛ rɔ̱diɛn la ran a lar cäŋ ɛn can gua̱a̱rdan can jɛl a lip nɛ tɔ̱ bikɛ wä corrupt, bikɛ corruption lat irun, mi cikɛ gua̱a̱th ci kɛn ɛ jek. Kɛ ɣöö ŋiɛth ɛmɔ bɛ pi̱i̱th kɛ kɛl kiɛ ca̱r ɛ jiäk ɛmɔ ni ɣöö mi ca kɔn lo̱k ɛ te ram te wi̱i̱ kɔamɛ kiɛ kuäär ɛmɔ run, banɛ jɛ lɛ wä cieŋ, banɛ kɛ lɛ wä cieŋ ɛnɛn. Nɔmɔ ɛ wa kuäär mi rɔm tɛr, kɛnɛ i̱ tëë ciɛ lo̱k, ɛ wa jɛn thil mi la wee lätdɛ duŋni la go̱o̱n duɔ̱ɔ̱p bɛ rɔɔdɛ jɔ̱mɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn ba jɛ woc jɛn kuäär ɛmɔ. Kuäär mi rɔm tɛr thi̱n ca lat ɣöö ɛ kɛl mi cuc Nuääri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kä romɛ ni jɛn Nuääri. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Mi la̱th kɛ ram mi tëëkɛ tiɛɛl, mi la̱th kɛ jɛ lät. Ram mi gua̱n nyiri, ram ɛmɔ ca wee la ko̱r, kɛnɛ thil la̱t la ka matdɛ kɛn da̱ŋ rɛw. Cɛ la̱t cɛ jɛ luäŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö cɛ la̱t cɛ jɛ luäŋ, mɛn bɛ la̱t ram ɛmɛ, a wa jɛn bɛ yan ɛna, kiɛ ba lo̱k ɛn mi cɛ liŋ, bɛ ram ɛmɔ bɛ jɛ kɛp. A wa ram ɛmɛ, ɛ ram mi ci la̱t ci luäŋ, luäŋ ɛn ko̱r, thil la̱t mi luäŋä. Kɛ kui̱c ɛmɔ a wa bɛ naath bo̱o̱th kɛ buɔ̱m kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn nhɔk lɔcdɛ jɛ, ɛn kualɛ cɔl i̱ dictatorship. Dictatorship, ram mi ci la̱t ci luäŋ, duŋni ɣöö kɛp naath kɛ buɔ̱m kiɛ tɛɛrɛ jɛ kɛ ko̱r. Ram ɛmɔ a wa gua̱n nyiri kä jɛn matdɛ ko̱r kɛnɛ thil la̱t, duŋni ɣöö wa jɛn derɛ naath, derɛ kɛ duäc kiɛ derɛ kɛ näk. Nɛmɛ ɛ jɛn ŋuandiɛn da̱a̱n di yɛn ɛ liŋ kä tin kɔn in cuɔ̱c kɛ Nuääri. Dhiecdiɛn, lom kɛnɛ guiɛr di̱t kä naath tin go̱r kɛ ɣöö ba kɛ moc kɛ yio̱w kiɛ kuäär rɛy kumɛ kä. Nɛmɛ ɛ mi te thi̱n ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ naath ti ba raan ba jɛ lom lɔrä baaŋ. A cäŋ thilɛ mi jiääk mi cɛ la̱t. Duŋni ɣöö go̱r ɣöö ba jɛ moc kɛ gua̱a̱th kiɛ ba jɛ moc kɛ yio̱w ɛ kuäärdan wi̱i̱ kɔam kiɛ ram ɛmɔ kiɛ watdɛ nɔmɔ. Ɛ bɛ lom bɛ kɔn la̱t Kiɛ mi ci jɛn bä ɛn do̱r ɛmɔ bɛ lum kɔn la̱t kɛnɛ kiɛn bɛ jɛ la̱t kuäär kɛ ɣöö ba nɛy tɔ̱ ba kulɛ wä yiɛn kiɛ ba kulɛ kɛp. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛmɛ ɛ kɛl mi cuc Nuääri ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lum. Kɛnɛ gui̱i̱r di̱t kä naath tin go̱r kɛ ɣöö ba kɛ moc kɛ yio̱w kiɛ bikɛ kuäär bi kɛn ɛ jek kiɛ bikɛ naath tin kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ dhuny. Dɔ̱ŋ tëë ram te nhiam kä jɛ go̱r jɛ ram mɔ dee jɛ woc dee lath guäthdɛ. Kɔn kuäär kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca ji̱ kɛ no̱o̱k tekɛn kɛ yio̱w mi ji̱n kuäär ti kɛ yio̱w ti ŋuan ti leny kɔm rɛwdɛ kä kɔm rɛwdɛ lɛlɛ kɔm diɔ̱ɔ̱dɛ lɛl jɛ leny kɛ yio̱w nɔmɔ ca guic jɛ ɣöö no̱o̱ŋ rik. Kɛnɛ ti kɛ ti cuc Nuääri kä dee kɛ guic kɛ duɔɔpdan dee guic kɛ jɛ. Ɛn dhiecdiɛn ɛmɛ lum kɛnɛ guiɛr di̱t kä naath tin go̱r kɛ ɣöö ba moc kɛ yio̱w kiɛ bikɛ kuäär bi kɛn kɛ jek ɛ wa kɛl kä tin kɔn in cuɔ̱c kɛ Nuääri. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛ gɔaa ɛn ɣöö ji̱n ti. Kɛn ti ɛ kɛn kɔn ɛ da̱k kɛ Nuääri kiɛ kɛn kɔn ɛ cuɔ̱c kɛ Nuääri. Kä dee thiec derɛ kula ɣöö nɛnɛ ba kɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ i̱di. Mi cin ri̱w nɛɛn ti ŋuan ɛ kɛn ti gɔ̱a̱r ti ci gɔ̱a̱r. Nɛy ti doctor, nɛy ti teacher, nɛy ti ci gɔ̱a̱r kɛ political science kiɛ naath tin kɔn tin ci gɔ̱a̱r kɛ leadership duɔ̱ɔ̱pdan dee naath dee kɛ yiɛn kɛ jɛ a gɔaa. Ba wi̱c ba jɛ la̱t i̱di. Kä naath diaal a ti mi cikɛ corrupt kiɛ cikɛ nɛy ti la kuël ŋuani thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee wec dee jɛ la̱t ikä. Duel gɔ̱rkä dee rɛ thil, duel wal cɛ dee rɛ thi̱n, ca̱ri cikɛn dee gɔw, thilɛ ka̱rä mi dee te rɛy wec, thilɛ tëëli mi ruac nakä jɛ mi dee te rɛy wec. Kä ti kɛn diaal ɛ wa nyoth jɛ ɣöö ci kumɛ kiɛ naath tin kɔn ti la kua̱r Nuääri cikɛ thil luɔt kä kuääri. Ɛ jɛn mi lat jɛn ɣöö kɛn kua̱r kɔn la kua̱r Nuääri ɛ kɛn la riɛk ɔ kä Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Riɛk Nuääri tëë kä kua̱r Nuääri kiɛ tëë kä bo̱o̱th Nuääri. Ci luaak Kuɔth cɛ gɔaa kä ci kumɛ cɛ gɔaa. Guäthni tin kɔn la Nuääri kɛ kua̱r thi̱n kɛ rik kä Nuääri, cikɛ rik kä juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn duŋni ɣöö kɛ rik kä Nuääri. Jɛn kualɛ lar ɣöö riɛk Nuääri tëë kä ŋa̱a̱ni, riɛk Nuääri tëë kä kua̱r Nuääri. Kɛ ɣöö la kuäär Nuääri ci rɔɔda guic ɛn ɣöö jɛn lätdɛ ni Nuääri kä, la guic jɛ lätdɛ ni ciëmani kä tin kɔn, ala immediate family ce̱tkɛ naath tin kɔn in tekɛ riɛm kɛ jɛ. Ɛn nɛmɛ ɛ kɛl mi yiɛr ciaŋ Nuääri kɛ wä dee nhiam. Kä ji̱n ca̱ru anikɛ nɛmɛ ɛ ca̱r kä ji̱n ca̱ru ja̱a̱ni kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ guic mɔ dee Nuääri dee kɛ wä nhiam duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn. Ɛ jɛn gua̱dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ nɛmɛ. Ɛn ni bia tekɛ mal go̱r ɛn ji̱n bi jɛ nyuak kiɛ bi jɛ share kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä ku subscribe bä kä channel. Bia tekɛ mal. Bye bye.